Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái inde Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Baade e zulum goijjé de inor kahani hoilé gura ek din dui din laibo, ói din kahani kengori buzair. E kahani in loiyore kuarot mazé decóttu hízorot óiyore de asé. Gura Arkanore tozza tozza gorí nizor oton de asé, endilla gór bari felai, al zobin felai, goru sóol felai, sombotti felai. Gura baár decót mazé lak lak manúic de asé hízorot uwa foijjé. Aziya 70 bosór fán añára musolmanore zalaiyé de inor mazé. Te aziya héen uggúa duccon loiyore añárar Arusur báiyain dhíkelal goríyore nila rekod goró fán goríyore de asé. Arusur báiyain de military loiyore uggúa óiyore de asé Mog Bormare loradde. Military ttu takot nái dene, Bormar hókumottú takot nái dene, Mog bagittú takot beci óiye de. Mog bagittú ekkeda helicopter sára, hono ekkeda gari sára, hono ekkeda de asé machine sára de asé, endilla manúic hodún loiyore aziya Bormar hókumote zodi de asé no fariyore, tuáñra añárare modot goró. Tuáñrar dec tuáñrare dibolla añára de asé torki gorídde de asé, kucíc gorídde, añárare manúic do 50 zon. E farar mazé antas gorí aró 50 zon anit faibo diri hoiyar de manúic magedde ri. Giyé de zabanar Arusur báiyain de asé, giyé de zabanar mazé edún hórhot ókkol goijjé de gura Arkanore tozza tozza gorí aró de asé, Bangladecot hízorot uwa foijjé de inor babote tuáñra hono endilla giyé de 70 bosór fán añárare endilla gorí zulum goijjó, inor guarantee hoddúr diba tuáñra? Añára tuáñralla uggúa ói mori mari mori Mog Bormare de asé. Mog Borma hótom óiyore hono amot añárare loraiba né? Te ar giyé de zabanar mazé edún gura Arkanore tozza tozza gorí gura házar házar lak lak manúic de asé zanor hóti óiye de héndilla manúic. Héndilla ekkeda hamore de asé hoddúr guarantee loiyé tará. E mamala inor babote de asé tuáñra hono añárar amot goríba né? Añára tuáñrare bol diyare de asé Mog bagire lorai, Mog hótom óile mottor amot hono añáre loraiba né? Toi giyé de zabanar mazé edún zulum goijjé de inor babote de asé tuáñra hono ekkeda añárare guarantee diba né? Añára tuáñrar loiyore de asé uggúa ói mori. Añára tuáñrar loi uggúa óiyore de asé Mog bagire loraiyum. ARSA r hono nam nicán no dóijjum de. ARSA hodo, hítarare kitte lager, hítara de tuáñrar báiyain no. Tuáñrar báiyain de asé Mog bagi, Bormar military. Bormar military giyé de 70 bosór fán de asé. Tor bóinore toré hábailum, mor ki ceñçor dú ceñ hoóiyore de asé, añárar koum ókkol hótom gorí aiyér. Rengunot mazé uggúa zene laik manúic ukoni hoóde hítare de asé hótom goilló, musolmanor lidar bútore. Giyé de 70 bosór foijjonto de asé, añárar koumore enila zulum gorí gorí, enila hótom gorí gorí, tor bóinore toré hábailum, mor ki ceñçor dú ceñ hoiyore de asé gorí aiyér de héçe bútore inor de asé document Arusur báiyain honor ekkán fusár tusár loóila né? Endilla endilla mamala hono añárar fore amot óibo né? Inor tuáñra de asé guarantee hoddúr loi faribá? Mog bagire sátolla loiyare, Mog bagire dófaiyare, Bormar government loiyare dafai hoór, ítara de dhoilla bodhoilla kahani ókkol goré enila. Plan ókkol goré 24 góntar bútore, Mog bagiye de asé, aññí 3 macor bútore ítara de asé Arkanore dabi goijjum hoilé dabi gorí loi fare Mog bagiye. Ar mottó 3 mac aññí baade de asé military hoódde aññí 3 macor bútore aññí Arkanore dabi gorí loi faijjum. Mog bagire lorai dim hoilé hoór de asé tará dinizon. Garanti didi, garanti didi, zuanoré bodoli bodoli de asé, Arkanot mazé fana odde, fana odde monto Rohingya fana or. Zan zargói de monto Rohingya zan zargói. Endila zehóne endila rekod gorédde héçe manúic, ó Arkanor baicinda báiyain. Tuñí entú New Zealandottú rekod gorédde, ó bazi, noóile mamu, keén keén soler Arkanor bútore. Hóde endila endila, e keháni ibáttu fúinno toó. Híbattu fúniyére, híba hoddúr accíl manúic. Mog bagiye mar diya, militariye mar diya Mog bagire. Hítara ki mori giyé fangori, táiyare, mora manúicor, mora manúic de asé, therak garit tuló fangori are bidibi gori, tui héndilla deikkodde né naki? Naki uottú bum maijjé, abbare théngor ga théng, hollar ga holga, héndilla tui nizor sóke deikkodde né naki? Yían ekká fusár noloó. Hítara Mog bagi loiyaré militari sóiyi sóiyi duccón de yían de asé. Arkanor bútottu zetará maincé hoór hóbora hóbori. Mog bagi loi sóiyi goríyaré militari loiyaré tará duccón de yían sóiyi né naki nosóiyi. Yíanor zasai gorí nizor sóke, nizor deikká hotá loi, nizor sóke sóiyi gorí deikkí de. Endila adá gonthá áñçi fare de, 15 minit áñçi ere zai fare de, dóro sóke deikkó, tuáñra hóde Mog bagi beggún lorir mazé, therak garir mazé hóde mora mora tulódde sóo. Híanor garanti hoddúr tuñí di faijjó? Mori giyé fangori therak garir mazé tará tulí no fare né. Héçe de honó musolman ata hañsé dháke bazar zaito no dibó. Endila garanti gori gori tuáñra hóbor no hoó. Te aziya RSO r bái ende endila Mog bag militari loiyaré uggúa óiyaré de asé, Mog bagire loron mani. Te yíanottú de asé ARSA re yó lorai fare no ni? Te ARSA ye de asé Mog bagire mare, militari mare, dini fatire mare de yían de asé, fo gori marer. Añáráre hámaka hók diya foribó hoi. Te añárar giyé de 70 bosór giyé de zulum iínoré de asé garanti loiyéne añárar RSO r bái ende loiyaré, átot loiyaré, muçot loiyaré de asé, taráttu sain dessót loiyaré naki taráre, tará loi uggúa óiye de. Ar zodi no añárar loi militari yó, militari tuáñra añárar loi sain dostok goró. Ar zodi sain dostok goijjó, añárar loi zoban goijjó, no goríle añára tuáñra mariyum de. Hé militari, tuáñra giyé de 70 bosór fán ze zulum goijjó musolmanor uore, híin no goríbo hoi añárar átot mazé sain diyós to, aññí RSO. Añárar átot mazé sain diyós. Ar zodi anile héndilla 70 bosór zendilla zulum goijjós, héndilla sain di baade zodi amottá gorot dóile, aññí toré mariyaré nossá nabud gorí félaiyum de. Toré aññí ar no saiyum, endilla bezobani gorot de iínoré ar no maniyum, aññí toré mariyum, en hoiyé de yían de asé, añáráttu takot asé né? Héndilla zodi hoi no faillé, te aziya militari loiyaré uggúa de yían de asé, hoddúr tuáñr tarik asé, hoddúr garanti asé? Mog loiyaré cen loi fán hoi de yíanot mazé de asé, koum hótom óibo de yían de asé, buzónot nuaiyén né. Giyé de zobanat mazé añárar lidar ókkole, añárar de asé elómdar ókkole zedún masudai ókkol goijjé, iín de asé honókkan fúri no uçé, taza ói no uçé, búlbara de dhus, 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 dhus fúri zargói. Endilla naçi maincór fuain. Azi uzi hór hót rasta íbar mazé dahá zar de yíanot mazé hoddúr nizoré nize de asé báfa sinta gorí lot fade héçe. Tarár loiyaré Mog bagi loiyaré, no militari loiyaré uggúa óiyaré de asé ham goríle añára Rohingyalla hoddúr faida óibo de yían, hoddúr goríbo de yían. Yían de asé hóde hóde bukot suar de asé, nizor suar nizottú háite mone hoó. Añáráre hoddúr ador goríbo ítara. Ende asé hotá luwa no za de hotá. Obudi ma honó obudi sára hotá iín. Gorér gorók, goríle montor iínoré de asé honó biccác nái. Óde óde dóngcor rassát mazé nizor takot nize zetóddin zurai no fari, nizoré nize beggún de asé añára RSO loiyaré ARSA loi zetóddin uggúa ói no fari, yíanot mazé de asé kúci foida óito. RSO r báiyain loiyaré ARSA loiyaré, tará dinúa miliyaré de asé Mog bagiré marer. Añára dinúa de asé bái bái ói giyói, tará tará miliyaré hontú hontú uggúa ói giyói, yíanot mazé de asé kúci foida óito de. Honó hálotot mazé ferecan baade Mog, añárar RSO r báiyain de asé, militari loi uggúa óiyaré de asé, Aziya Arkanot mazé Ruáingare bocóti goráiba hoódde yíanot mazé honó hálotot mazé kúci foidá noó. ARSA loi RSO loiyaré uggúa óiyaré manúic beggún ettefak óiyaré soler buli híanot mazé de asé tuáñrar zuta fuzíbolla razi óitam.